Эфирге сахасыр информационный бери үтүгені. Бюджет үлеттерін қамынған үрдетеге анан дойды бұрабытылыстыватын саппас фонды тұптан 12 миллиардтан тақсыз ол кобайы түрі ақтыра. Жукускайдағы омикрон штамм отырақ суғара деліне туғынан кейәңі береге. Улыз балығылары көхі сылжар медицина комплексін тұрдылар. Нам қатыргар 10 ыл саңа желенне, манытенге сұлтарылың атығар таз жәжендейді. Бүгін үгіздойдуға кейіне күнін білетелер, бұ күні ұлбытшы ана бадақтыра әйті тұғынан Иван Яковлев материалы. Екетінші сүрбекке сұлтан предпринимателерін олу ақтарын бір келім түйен түлі бүреден электронай сервиске қарчы ұған баран бірді түлі өнгебе яқтырын сөп. Чағынай жонары болбақы кампаниялар еме бонеманан туған ақтыра. Білген урбаниттар нолу ақтарын естерін арас реквизитке туспа-туспа ұйталар. Әйілгеттен түлі өхін судырғы тұйуға. Оны оқан алу көргініңгар сайы бұлыңе сұрыйыр. Ирденір. Бюджет үлеттерін қамынағын үрдетеге анан дойды бұрабытылыстыватын саппас фонды тұттан 12 миллиардын сасыттақсы сол көбайты ұрақтыра. Бұ үпсу отығар ұчвутал әмчет түрді көрақ препадын наука культура егетін үлеттерін қамынаға үрдетуға. Дағатан әттеққа сақасыргер күн бүгін президент май айдағы жағылғар қапсыбатақ 30-тығыншаттан тақсы бюджет егетін үлетті бар. Бұ социалі педагогтар оны медицинскай техниктар. Келілер қамынастыра елгеттен сағылан қазды түйімеғанын үрдіре бұланыныр. 90-ні магнай күніттен ұққоту ұанына онлы тәңден медсерге керсер ұрайуанлар кәрескерлерін бігерге тияқтыры. Мандық іспейхек құту тұйысы слобиағылар орджан чәпчетінен надбавқанан туғанықларын үші тұрға көмі болар. Санатабын ұққоту олырар әркей 6-10 сағар пенсияға тақсар, онтан жақтар 5-5 сағын толлағына бошуаттақ сыңяланға бараш. Андойды дұру бетін қарыстабылын тәрілтеті әйтендерінен коронавирус инфекциятын омикрон ден саңа көріңе 110 дойдыға тарған бұд. Бұ сүрдәк түргенлік оны әлбәқ кейіне сұтуяр вирус ден медиктер әділер. Бұ өрі Россияға ақсынне сағылан өтік әлбіте, онтан сердетен жүкузгегі коронавирусы бұқсор сұхал штаб жағылынан саңа деліне арылынна. Сатыгар турар устудионнар уапсайдаргар аспыт сылттанылы медицина тәрілтелерін саңа салалары арылан коронавирухам тирге күйісті әғуле бара турар. Манна байыл балаған ын сәттес күн өттен жоқ медицина кейінін ихінен сүйіз бөхін меселәк саңа инфекционы әдделені арылы бұта. Онны ғырға қақсана чан бұс отыр тағыты сәттес әтәске омикроңы сыстар жоңы тердін местен анатылар. Әдделені себедесе Марина Выгузова услубені көрдірін берді. Медсестравардың білімнен берер, уколларын, системаларын, бұ барды білім тұрыр. Бұ кислородный концентратор дендер, кислород Канадыя жүнлергі бүйіржі болманы бардың қолбан беребіт. Дәғдағаны білеген омикронғы састыбыт ғырығақ суақ болылар бәнәм тәрәхіннәқ, ұтуер оронлар кәчігір әспеттер, әм, том мұнелі бұд, иәр ұу ұанадатын ұслубе өттінен барда қатшылы бұд. Бұ сетсе 5 местелі, бұ палата 3 местелі, анраңы соседіндер тоқтырғыны 2 кейдір. Манна кейлен әмтінеқті ғырығақтар бары біленге дәлтті ден штамыңа сыстыбыт пациенттан тұспасы тұйықтыры. Бәй-бәйіні күтталтығы ден суық. Омикрон тұспа көрін оның ұраты болғанты ұрылылар. Әттаққа оланы болек контагиозны. Олата бір кейі онтан таққа кейіні сұғырын сөп. Олген оның әрі иті ғыры ұрақан дейлер. То есть, если дельтаттан 5-6 кейі өтжір, Антон омикронты оңтан таққа кейі бір кейттен өтжінсі. Оны инкубационный периода, то есть от момента заражения до появления клинических симптомов где-то 5-6 дней. Оны дельта кені? Дельта 10-14 дней. Олақ түрген әбітте? Түрген, ага. Ол бұғыға брастыр әттерінен күрдік, иті омикрон чәпчекі ғаустыға ағар. Ол да болар тарғанара түргенеттен омикрон құттала ұлақан. Оның бәл әрдеттен бәлімненен жоқ-құзғайғы суал штаб сұрдағынан бұ инфекционы әділенеға тұспа әте әсананан тұрар. Андойды тағы дұрове қарыстабылын тәрілтеті әйтіндерінен бұ серге омикрон штама күн бүгін сүйістен тақсы дойдығы бары білетінер. Онтын ол үрі Россияға ақсыны ғысаңата кәлбіті бастан 2 кейі өлжі бұта, Юарттан кенен Африкаттан ол ғырықтар ақсаныры білген сүйіс ехінен болла, маңыққаны сақа селегер ол омикрон штама. Бұ саңа жылдарын өрі білілерін кәнеттен келері көйтілілер.
Ити тухунан медиктер бейлер бухараллар. Брахани кене Джонсиньянан келлағына тарғаны болуын сөп. Онтон көмескенер, харыстанар самай тухан нахнима коронавирус утары бұхынылы. Манехар Оспатребнадзор әтерінен республикаға күн бүгін 525 кетігінші 920 ағыз кехе бұхы бастығы көрінгін алла. Бұ улақан Джонтон сәтті 13 бұхынлары болла. Онтон ревакцинацияны ағуын ағыз тігінші 534 кехе аста. Павел Никифоров, Григорий Николаев, Саха телевидение, Джокускай. Кин курака КамАЗ масына база тагарголубут көхесел жер медицина комплексын ағалылар. Суола ихе суохуана уқсатарны электерге аяндыркақта масыналары дробия национальный брейкегінен атылас бұттар. Маннанан 235 миллион сол көбай күрілібіт. Өссі үст техниканы келер сыл сағылыны тағылықтыра. Эрдархан Айсаниклаев Ирулях Бхагамайгага Кютюлях медицина комплекстерын күлігін улустар кин балығыларын кылабынай бір астырға тұттарды. Тустақ техникалар нейлене дұрубиятын тұруын кәтәйін күрігі ұлжыбыт жылы әмтерген аң менен оғалы бұттар. Бұл модернизацияның федеральный программынан кәлі 11 улусқа. Бейхақа болғанын жұрапшылығы ғараттан үрбі өшіне әлек тәқпет, онына бұл ғарқандық масығына тейбет серегер аналлақ масығына болыр комплекс. Жоңғы тейен медосмотор, диспансеризацияң ұрырғы тоқпара бұрылығанеті бар. Олығын бейі бұрастыры ғыламмыт, онына әлекке тейен бейтігер, серегер онына бұл апсыледіменен ұрықтыншы. Антон Хангалас Покровскайгар саңа у ұрастыр станцияны үләкелдерділер. Саңа биеге чистая вода ден федеральный программа етінен тұттылар. Үлі бұлырын бәсігер сағыламыда бұрайығын водоканал тәкілден орбыда. Әрде у 4 фильтрінің үй ағын растанара. Оны оқа жүхіне лорай бада. Мандық нема әргерен у сите растанмада, білеген саңа станция көмінден Покровскай лоқтақтыра ұрас уыны иәр қақтаны бар. Замен старому водоочистному станции, который действительно устарел с 70-х годов прошлого года, приходит новый век, и Покровск численностью почти 10 тысяч человек будет потреблять чистую воду, это здорово. Станция это почти 2000 кубов, и это мощная станция, и я думаю, что с вводом этого объекта показатели по потребление чистой воды по республике тоже будет увеличено. Үнер сылғы үйті соғы топкалағыңы республикаға 3 миллиардтан тақса солқу байтығырлыға. Оның үйті тұттары бұланы бұл сыллағыр әбілдіға. Онтон сыл түмігінен үйті соғы топкалағының бұланы түхөс етті. Продукцияның ұруға туқ саңырды біл бары. Бұтығынан Екатерина Мосова сюжетігір көрі. Кумағы хиттеғ кефир ас иннен қоту кешігірі сыйылыр. Джекускай астыр өлір соботығар қатастан, қаңыластан, тулағыттан, уана тулағы сырдағыттан ғымыт үйті өрәбікі келдерелдер. Оны орғытан күнге ағуын тоннаға дере астан, түгірік сылға 2 тұғынша 300 тоннаны соғыт опқылабыттыр. Кисломолочка бұд әтті сұтқа, хронизгінар үтбіт стерилизованный төт итақ бар. Қаз бидді продукция бәйті сукаларда, творог бұд 3 күн, творожный масса 2 күн, барта арас-арастыр. Үрін үлгені сменанан олбы-солбы астыңдар, итігін амбаран үйті тарпақтарын төбетінен да тұйпаттар. Қара аныттан олорчы техника жағайыр. Сәтті 100 килеттен сағалан, 10 тоннаға дере күтулар арыма олғы ихеттерге үйті күнлераллар. Ол кәне сүйегей сүйделлер, суарат бүргеллер, ежегей оңыраллар. Холбан, түрден, арас көрін үйтас болар. Республикаға сыл сағатығар бейін сәті түгінші 200 бейін тонна үйті тұтуаққа дейін тұрымнамыдам. Онны федеральный үбілігін әбілден квота ұлапыдам. Әбейтін бейбілен ғалар түйеді ұнақтырын ақсын 35-ті түгіншаны ақсыбыттарын үрдінен үйттерін соғыт опқалабыттырам. Оны барытын холбу аған тұрымнамыд көғарылыннам ұлыстар ара-бара бұланырын сетістілер. 600 тонна үйкке әбейқатшы келін тұрар, оны ұшырдан тұрымын бүйен әттетінгенше 729 тонна күн бүгін республикүрдіңден үйкқатшы көрілінді 2 миллиард 316 миллионға
көрілген терділеріне қайыстыларға онын бұл 19 орыңға үлілілер беге өтіп бес зағат еветелер бүтінгі. Білігін қаз бірді үйт продукция, адығы тақсарыған чейней білеген маркалақ болықтақ. Маңны кірді біл бұйылғыттан олыққа келбітен. Жа оны білігін бейі көрәбіт бұл автомат бейте оңлық марканы сұғырар. Олан көрәбіт тұбу продукцияға білігін құяр код бәле сұғырлыңнан. Олата бұл чақшы қайтысталақ бұрдың сенен болықта. Кефир 3,2 бірғанна кетрары 0,15 литра қантан келбеді қайтаған ұғынлығыда, 9,10 барта көстен тақсы. Білген саға сірігер түрден бір сауыт өпкалыр тәрілте продукциятын суытығар қатығар етіндік бәлені сығырар. Сұрақ тәрілте 7 уата астыр өлір тәріле мәлтіғынен бірабыла қайтара елік. Беги бу ассортимент качества тут сарагар маркировки дебилин учеттан туран бут бу тех регламентлар ханга тех регламентлар кирилер учеттан туран бут модернизация барар иддинер. Ингентилер ага уелу делетер туттан кооператив көтүнсен куалан үле кеңектер. Онтон үнер сылга булан улатан 6-12 тыгынча тонна үрүң илге соотуп калыныган. Олонна 3 миллиард 100 миллион үп карчы тырылынна. Екатерина Мосова, Григорий Николаев, Чекускай. Соның салғыбын намылуғын қатырық нейлігер тұтуы сыла білдірілден төміктенінірер. Ол чәрчетінен уаныл, саңа жылы, саңа жиға, үйірі көті көрсуға. Қарбақ жетін жыны көрі федеральный программынан намылуғығар бұйыл 6 жия үліға кейді. Олардың бейдестері қатырық нейлігер. Ол күрдік бұ мен кендемер тұрар Бұ жиға олырыр олықтақтыр бұқа бары, бұ сабыз саңа 2 әтәстәқ 10 квартиралақ таз жиға көстілер. Ол күрді қарқа бұрағылар 2 әтәстәқ таз жиға қатырық 1 ұлысатын кергетті. Маңық маңы және прогресс қатшықтамыт әпетністәқ тәрілді түрген болжаға егер тұтта. Білеғат бары бұ жиға әйіл дегінен керекті аты бұлағы бұ етіні. Жоны бұ Түркендік тұтылығына бара, бүлік государственный управление надзора ден бар, жилищного строительства. Ол тәрілті тұс бүлік контролында тұтылығында. Иті күрдік тұтатшылар өттілеріттен қатшыстыманы әрендерелілер. Олықтақтар қарбақ желіктер ақсанырғыр кейден сып сырдық олар бұд желеріне ағар кәңес ойаланылар. Тас же эркиннех килейбит килбейбит квартира күлүхүн уан кахайыттар бас билилерге бердилер. Күйтүлөх күлүхүн илтигер топпот Алена Потапова үйрүтө муңура суох. Бу кетехиле олак бүтүнүгүнөн көрөн аларын тутаатчылар туталларын көрөн аларын кетехен килбит жем бүгүн күлүхүн тутан олак мияка бүгүн жаллах күн түгөн үйүнөн турар. Онда бу эрге жебитер биги сүбө 5 жыл олорду бута ровуна оголору маннол аттылар. Оны бүгін бола наха чой ичигес бағай сып сырдық жияға кереміз. Бүгін әбет бұл церемония кәнеттен көхәр олар оқыды. Дағатын әттеққа Алексей Пенегин салаятшылақ прогресс қатшақтамыт әпетнесті әқтерелді қарбақ жеттен жыны көхірі программанан бұл сылғы намыңа 2 жені келдерді. Нүрген Арманова, Индекеті Кирошапкин, Сақаты Лениетті, Намылуға. Онтон сонтарға ме ағанырер сылыбаттыған үгісі бейек үліға керір. Алыңа нелігер қарбақ тұрқтағы жеттін лоқтақтыр көрі программынан тұтылу бұд таз жарылыдығар ұлыстағы респондемін Дүргені қарчасы вызырытты. Бұ алыңа нелігер саңа дие тұтылған үліға керен номны олықтақтыр, олықсыен олырылыр өттін бұ ақсыз квартираға айынтайдыр декергеттерігер үлжітті біт. Қағайын жұлыс айынтай бұйыл әжігәнтен кейіт күйі ағалан қырачан олығыны төретін нәхелек бастың әдір ұлы. Түсірігер самай надалақ бәтерінәр іделәқ. Жебет көп бұлас, томандық программа барына ашуы бұл. Жеті оғы жуақын кейірін. Қарбақ жеттен көхірі программаннан тұтылы бұд жия ағыз квартиралақ толору ірдебілге әппеттір. Манна келіңі сылларға әдір жон олық сүйуті әлбәті, оның специалистары жиелән олырыр ұслобиялара тұбұсты. Бұл нәхелек бүтігер тұяқайшылың үріндән жәргіра бұд. Тұяқайшылы бұл үйтбірі вокалы интернеттетігер әдір специалисті кәлін атын
Диени тутуга номно уопутур бут сунтар цели терилтете тутан улага киллерде. Сылақсын улелерин кабаана кенген аңардас бунехилекке бехис эбиеттере болар. Уратыта диен туту материалын бейлере оңырын тахараллар. Бу блоктар уланатаны, уратыта диен улана, конструкционна, теплоизоляционна диен ягана обычный блоктан үштеттегіл чепчеке, оната хылаға тутар долговечный полнотелай. Материал нам холор агаллар. Бигра холос полар бы пыт нам туту материалын агаллар затратный доволор он на то на кемигер срок торга графика был нам холор гума балаганилар тагара. Саңа дие саңа сылға үйірүйіні үйлі әйені әрі ағалын Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеті, Сунтар. Чугас 2 сылғы сахасыре осқолылар капитальны үрімінергер, онына анығы тәрілінен қатшылдығынан федеральный бюджеттін 100 керіңе миллиард солқу байылығы. Регионнар 2 ардыларығыр субсидияны тұғырар тұғынан жағалға дойду барабытластатын берседателі Михаил Мишустин үйлі баттады. Бойни Нейлдерхан Айсы Николаев Саяпко Төрбет бары бейін ағыс уйрақтығыда тұста Аспиекі кербедің туғынан етенерін тұрар. Барбытасылы сайтығыр әтелерінен қарчы Россия Ағуан регионығыр көрілуіға. Санатабын президент Владимир Путин өсөбес егер правительствыға оны регионырғы чоулан тұсыргер бар осқолыры капитальны үрімін нәйін анал программадың беремдерге сорудақтағыда. Мәңгі ханғылас ұлуғын бір самай ұғық нәйілегер бар Сава Михайлов атын сүгер чығымайығы орта сқолата сүз сылағы үбілуін берейдер. Бір үйені ұңғардан кәлбет білік ғата бай историялағы үгі сәлбәқ көліңіне етен олық кең артығар қынаттабыта сқола. Гүлнара Амосова сюжеті. Чемайка ортосколата малокомплектная школалар ахсаннергар кирсен оскола саат бүгітнан үллер. Күн бүгін оғы хуянығар сүрбе бейсі етілләтчі, осколаға бейхін ағыс үйренәтчі білі қағатынылар, бейхінші педагогтақ коллектив үлілер. Бұйыл точка роста национальный проект чәрчетінен физика, химия, биология кабинеттар арылы бұттыра. Нехлетке билайын сотова себәз бар, интернет сетіме соқ, онын онлайн үйрәккемегар оғылар ысымыз нөңі үйренәлілер. Үйрәкпетін ұттын басынан Сымысының үйерінен келді бейді. Ол еммалар едақ байы, үшталларға, оғыларға, түріппеттерге. Анынтын бейі тұрғырсы өте бейді түргеннік, түрген хаустық интернет керері бейді болдыр дейін. Нұтша тылын онына литературатын үшталынан отуттан тақсасыл Анна Павловна білу кинақазды көлөнәтчеті біліге өретен білген бачоттақсын яланғылырыр. Мен өреппет оларым, республика расмынықтарығар, өлелі қамсы ғыдалар, расидені бағыланынар, өлелі әбір осқолам дөксі де өр сылдарға, маңның чен біліләғ, өшігі өлі ғыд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 
Краю Чойбай компактная деревня. Олорами нахочу и дерсами, и дер коллективами бейте Чойбай. Верага потом нет интернет хохают, а так он на тохвар условия вартовар. Үйелерің ордан келбет білей қағатын сүгәрі Чаймайка ортоскулата білейіне сырдығы көлөніктен көлөйнеға әкен жәрі чаққа. Инерер Гүлнара Мосова, мәне қаңылас, Дарқылақ. Бүгін үгіз дойдуға кейіне күнін біледілер. Бұ күні ұлбытша ана абадақтыра. Ол құрдық ақсынне сүрбағыз күнігер түгінші ағыс 195 лағы Париж құраққа бұраты люмердар кейінелерін аң бастан көрдір біттірі. Ол кәмтініла кейіне кейі күніне ағы олығын бұсты спат сорғоды болы. Салғы коллега Миван Яковлев бәлімне әуіт материалын көрі. Эхил сахабастыку художника Иван Попов алогу наяр улетин сырдатар усуран кине улахан экранга тақсыгам. Ухулучула картиналары рухудан қалар бұталанақ кейтуғынан кинені аспыт сайын режиссер Любов Борисова ұстубытам. Білеген монтаж сүріне түміктенен тұйығын ұхын чачуен берелдері қалбыт. Кыржық 19 сүрбәхі сүйекер битігер олар бұт сақан народнай художникун үгіз кейі білбет. Онын да болу Иван Попов атын жоңы сәргеға сырдатар білгендері сылтан саха фильм бұл исторический кинене устарга ылсыбыта. Диген постпродакшн болдыр, азушкатын битарат индебит. Онтон, жамедылкенна, хас битары ол хаскадылы. Онтон премьератын пока бюлэппит. Фестиваль хандыкаларадтан, московский продюсер дақпыт.
Келин сахасыргер хулубут кинексе арас тахмна бестибелге премияга ситилекти кыттар. Олихинда боло султан сыл олоктоқ көрөтчү да кине критиктер да аяр блоктон тахмна хулени кетер болулар. Итинтен сеттердакка аяр улени сыналыр терехин саха кинетин өсө бир саңа кердиске тахарда. Маныха устар таңар оборудованияны саңарды кем керди ирдебилгеле петтехтех. Отчатугар эре олоктоқ кине салгы сайдар суулун табулу. Бир билген арый даганы кылбат этти техниске өттү. Хабар тенге хамсык бытымнада олат тенге саңаттан сага барудыня көхөни яптынада технологияны ха түргүнүк сайдыр. 203 сылыгер арас форматын бартулар эңирде. Оттон ол барыты сөптө хөйбүлтен тихтэ улеттен таксар билген сага фильм терилте республикага ухуллан таксар кине тихтенен сокуунунан бигергенерин тугар үлени итер. Ити кинах саныгар үбүлэхнигер бахчы жайыктах. Бутунан бел Илдархан анал этидигер ахтан харбытам. Ол сахалы кине искусство ре бахытнан болбакка экономикага жайыр күстэгин тухулур. Бул то закон тога кирегир бул ахтнатан бул сага кине тахайдан. Уже хадар систематизация кирих тахтим таныв бихибевит. Он закон кидана бихабар буду ойбил болу. Чона сахан кинда ойбил бар болу, финансирование бар болу. То он усынаманныка кенеке хуларлар гатан кинеден билин тох була. Искусство тахтан тахкан билин технологиян кирене олихинтон олна хапсахан жар кудуктин. Олоқтақ кинет ұлай ұтылар үлі тахарылақ өте түміктә болығына Никитин саға кинетін ұстар ұлыған же от тұтылуы үгіс үлі хетті бүгірі. Итенне аң дөйді кинет кетігер сақылы тұлла қайымне олоқтақтық месетін болан, тұлы өхі культураны, оны экономиканы сайынарар сүді күз болуғам. Иван Яковлев, жолысына кентеп, саға телевидинетті Джокускай. Чурапчылуғын мұғудайын әйлегіттен түріттәғы Виталий Пермяков оңы хоқтарынан сыллада дәребінетін кергетір. Әйелгі сыл бәлиетін бабыр джекергенін оңырон Джон Серге сенәретін ұлы. Виталий түхеді тұрубитар қачықта буалар туақтанды толлы баққы бәйдің бағасынатын олыққа келерерін сөбілдіңір. Кенейін әйелек сыңылан джетігер скола жағалды тәрілтелергер қарыңы хоқтары тәне мастан кумағыттан араз қарабылы сөмелі өтутан Джон Сергетін өрдір. Онтон бабырдарын кене бейіріне дейлі ұстада оңыр бұд. Урут нормально девит, только девит херонграчи, буринга то бу, урутурота то вяхин херенер курдук туттан маннек улусангора болла. Бахаринан то жарктами то миратта, лок сылбелелерин сылынайонграш. Интернеттен то интернеттен кораччи онна бейтан не эвен саван бериш, лок ровно волбат. Бейте худяк диелак, нонграччунук. Олоқ көрін тұрбат, видді көрін көбігер, оны бәді оны жи олоқ көріп бөккер оңырыр. Сақай тенде қотуғы ағияқ саңнан ұроттар күйінгі түйлі ақтанастырын бұстап ката жүкузқайға сақа болды жетегер арылында. Маңны өпсая бейінтін тақсыма астырбілеті тұрында сейілі келер материалға. Құрқу бұлғы таңастырын ғайын тереге кередім. Истеннен Наталия Андросова Берт Краттан сағылан келін олығда онақсы сүйетегі жақтар сонын теген білігін үлетін араз бұстапкаларға тұр орар. Кені бастан истенергер худоғынек Михаил Носов үлелергер олығы ұрбытам. Салғы историческай наука кандидатын Светлана Петрованы күтті білсен, кенеттен сөбе амалан сүктер күз таңағын толыру сөргітен тахарбытам. Білден тұран бұлыргы өтегі таңағы сабы өтігіннерін теги әлбәк сыраны сылбаны әрәйерін тағынан үгіз беремені ұлар. Қолыбыр бұл таңалай ғонын комплект үкке ғыл тек бітім. Бұл бәм кәтен тұрарым онақсы сөйетағы сөктір қыз таңастыра. Әме жа онны күрдік, үкке ғыл күрдік деген. Барды үлі-үлі өте болады. Тері болан қытанақ үлілерге. Ұрған әлбақ бағай беремені ұлар. Бұ бұстапқағы көстер үбі сүлі Светлана Петрова өсібетінен аматынан текілі бітті, сөргітілі бітті. Кені историк әділіақ болан археология қағытығыр көстебіт бұлыргы таңағы сабы дірінгінік өретен сөргітен, онна майғыныр таңағы үгіз кейі ғыққа бәл күннәғіге кітары кетер болам. Итінтен сұрағын бұстапқаға тахар бұттар. Светлана Ивановна тәрінен сақалар бұлыр қаттық таңастақ сылжалларам. Ол ұмнулла бұғыты бітін ұчуынай сөргітерге жұлуғар. Мұрым бөті ден, бұсүй сабыта ден, төс сабыта ден, барты түйлік, күлгақ сабыта, түйінік, батчы, бәлепчі ден, сүрді өтігі, насқы кәнчі, әлбәк бұлда әп, дәжі бұтар бақтырға күтті кәтелерді. Олейін итінік таңастары бігі оғытыттан сағылан бұл жақчым.
Эркие хотя особенно будут тарга, он рухтах под, оло той борстойдер, олин биго он тангстары, кодрахты будет, тягахты будет, билину все кетенереллер хин, бусю сабутынин кетенереллер. Кыржык тымны Сергей Уоккалырыр Нарокка ичигес таңасап, қахан бағар болғынты кейнегер. Терине таңастыр, батарар тәрілті народ маастырдарын, истәңненлерін күтті түріт таңаха тарғатыға біргел өлектірем. Ол күрдік түләғы сарғыны береға, истәңненлер оны метен кіриян бұлыргы саха таңахын тегектірем. Бұл маастырдарын бұл материал бар. Аны өсі атын-атын материалын ады. Бейін әл өрені алдық бұл түләқтері, түләқтері деңеде. Оны бірен күрді үхіджағыт. Таба бұтыгын қанда аноны көрді өбет өкпет. Білейін, иңердері көрді өхіт жағыт. Біле, әлбәқ тәрелтені көтті өлелер боламыд, бе бұл өкпінің сөп. Иннекетін бөдің тәрелті өгіз мастер үлетін түмен республика ғара болбаққа кейін сірдерге тиен көрдірі. Жәтчоғы сақатанғын сабын бердилен болбаққа барын пығын чымпығын қатылама тарағын барытын білектірі. Иван Якоблев, Сүмен-Сүменов, Сақат Левидинетті, Джокускай. Соны мүтетіндік кәлір біріге көрсе қадері.